Sortpapier sülvst maakt. Du bruukst en Eierkarton, Buntpapeer, en Kuur mit warm Water, en Förm to Kookjes utsteken, en Mixer, Backpapeer un Blömensaat. Toeerst de Eierkarton in lüttje Stücken rieten. Dat Glieke mit dat Buntpapeer maken. Beides tosamen in de Kuur mit warm Water för tominnst 3 bit 4 Stünnen opweken. Dorna mit de Mixer püreren. Denn sücht dat ungefähr so ut. Dat Water noch en bietje utdrücken un eenfach in de Förms rindrücken. De Blömensaat drupstreien un en bietje andrücken un denn tominnst en helen Dag drögen laten. Dat Saatpapeer is flink maakt, kann denn wunnerbor verskunken worrn un bi de Beschenkte in'n Tuun sien Platz finnen. Dorto eenfach in Eer setten un düchtig geten. Veel Spaaß bi't Namaken!